Khulumkha, Kok Khorangni Kokborok koktwmao ang norok bai baksa tongo Suporna, tinini koktwmarok wngkha. 6 January 2022 salmarini sangrosal salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb montri bokhorok Narendra Modini sak kaham tongrwnani ayuk lok rwna bagwi Agartala Pragati Road ni Meherkali Bari o thangwi puja rwui kha montri okra Biplab Kumar Deb. Punjab hasteo montri bokhorok Narendra Modi no lama kasujakmani no uanajakha. Lai thangnai 8 December 2021 salmario Chief of Defence Staff General Bipin Rawat helicopter accident wngwi thwimano pilot eba birkhung chaluknai mistake wngjakma bai kwnwino accident wngkhana hwnwi uansuk laikha. Patimano cherwi naituknairok koktwmani bisingtwi sai mankha. Patimani kisa swkang oro tongnai nuknairok mobile bai video tisamanino amjogwi naina patimungno cherwi naituknairok sai mankha hwnwi 8 December 2021 salmario Chief of Defence Staff General Bipin Rawat tei 11 Jon Army Mi 17 V5 helicopter borokno twi Nilgiri Parbato thutai rwma bai 6 to 8 minute khe sogwina swkangno helicopter hamya wngwi baiwi thangwi patimung kotor patikha. O patimungo cherwi naina bagwi kwbangma dol swnamjakha. Oroni bisingo khoroksa haktorni kahamkuk helicopter pilot Air Marshal Manabendra Singh ni twidulmung bai hwnwi koktwma sai mankha. 6 January 2022 salmarini srang salo salni phungai jorao Delhi hasteni Chandni Chowk hatio hor nangwi khamkha. Hor nangwi kaisa kaisa khawi malkhung khamkha. Khammani logi logi fire service no koktwma rohorjakha. Fire service song phaiwi 3 ghonta romwi twi luaijuk khe mwthangwi mankha. Corona ni third wave hayung gwnangwi berwi tongkha, obo hai khe Mumbai hasteo bo belai uanama sisa khe corona bariwi tongkha. Lai thangnai saltamni bisingo sakam nogo Tini sangrong salni aichugo haino hai kirima sisa patimung patikha Gujarat hasteo. Patimungo sai mankha tini aichukni 4ta tamani jorao Gujarat hasteni Surat gas leak wngma bai khorokduk sebok khainairok langma arikha tei 20 jonani se kwbang borok sago dukhu manbaikha. Tabukbo thwinairokni sinimung sawi manbai yakho, oboni chaitugwi tongo. Chaitungnairok o patimungo thangwi sogwikha police. Patimungo sago dukhu manai rokno hospital eba sak ham nogo sak naina bagwi rohorjak baikha hwnwi saka. Tini 6 January ni phungo belai khe kwchangma tei siyari kolopjaknai bisingo phano kaham khe borokni duty no khlaiwi tongo 109 Battalion ni BSF sebok khainairok. Koktwmao sai mankha, Sabrum hangkorni Amiligad Merupara Bangamura Bharat Bangladesh ha ario 109 Battalion ni BSF sebok rogo o Bharat haktorni borok rokni bagwi kaham khe borokni duty no khaiwi tongo hwnwi. Oboni karwibo satung watwi manjagwi borok duty no kaham khe barjanawi khaiwi tongo hwnwi saka. सुरक्षा बल को देश की, राष्ट्र की प्रथम सुरक्षा पंक्ति के रूप में माना जाता है। B eight eastern border और वेस्टर्न बॉर्डर, चाहे कश्मीर हो, चाहे कश्मीर की सर्द हवाएं हो, रेगिस्तान हो, या इस एरिया में हो जहां पर अभी डेंस फॉग है, इसमें भी ये चुनौतियां हैं। चुनौतियां सीमा सुरक्षा बल को लेने में एक मज़ा आता है, चैलेंज को लेने में मज़ा आता है। उसको हम बार बार बॉर्डर आके जनता को मोटिवेट करते हैं, अपने जो हमारे साथी हैं उनको मोटिवेट करते हैं और मोटिवेशन से वो और मोटिवेट होके और अच्छी ड्यूटी करते हैं। कई बार हम मैन पावर को भी ऑगमेंट करते हैं और मैन पावर के साथ में हमारे पास जो hi tech surveillance equipment है, night vision devices हैं, थर्मल इमेजर हैं, उनका यूज करते हैं। और डेंस फॉग के लिए हम जो हमारे स्निफर डॉग हैं, दूसरे डॉग हैं, उनकी भी मदद लेते हैं। और रिवराइन एरिया में high speed boat की पेट्रोलिंग इंटेंसिटी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इस वजह से हम और बेहतर तरीके से हम बॉर्डर को डोमिनेट कर पाते हैं। जहाँ तक डेंस फॉग का सवाल है, they are bound to come. Salbrumno choliya sini Tiprasa kami amchaio tir, jua, tas tei chuwak nwnglaimani eba samung hamyao kwlailaimani. 5th January swrang salo Teliamura bwkhasteni kami amchaini lukurok kaham uansuk bai phainai generation o kaham khe swnamwi twlangna bagwi Rangkhol hatio ter, jua, tas tei chuwak ma phaliya hwnwi announcement eba saklai rwjakha. Kami amchaini lukurok bai tomungno omo hai samung hamya tangwi manjak khe borokno Bwskango chini family, chini nukhung rokno bahai khe kaham digi tei chini jara cherai bwsa tongo, chini sikla generation tongo, oborokno jate chwng kaham lama digi phunugwi twlangwi manna twi khe tini koyekta announcement rikha. O announcement ni bisingo jemon tongo, chini bazaro, Rangkhol bazaro chuwak phalnani mana khaijakha, tei oro tas thwngmani rok, tei tir mwthwngmani rok, jandi munda rok, oborok jotono mwthaknani bagwi oro tini announcement khaijakha. Poroborti je jandi munda thwngnai eba tas thwngnai eba chuwak phalnai rokno manjakhe no tamo action nanai, bomo hai khe action no telangnai norok bo? Lukurok kisa sai khna di. Obono twi tini announcement ni pore bwskango chwng parani chaudhary ni torof ni hoite no koyek jona committee swnamjaknai. Committee ni bisingo oro checking ni group tongnai. Jodi checking ni bisingo jodi kebo manjak thangkhe obo je raida tongmani, parani chaudhary ni je law tongmani, o raida no twiwi borokni against o step nahajaknai. Bisi brum brum ni hai kheno taklai bisio bo tini 6 January salmari ni simi 12 January salmari jora Tripura Publisher Guild tei Egiye Cholo Songoni luaijwngma bai bijap ter songchajakha Melarmat ni Egiye Cholo nokhlao. Sal brum brum ni dipor 2ta ni simi hor 8ta jora bijap rok pai manbainai tei sanja jorao hukumu panda bo songchajaknai. O panda no chengsai rwui rwnai swi kwrwng tei rwchap kwrwng Nanda Kumar Debbarma. O tero dal bidal bijap rok bo manthoknai tei aro bising 30% discount bo rwjaknai hwnwi sajakha. Thangnai 3 January ni simi umor bisi 15 ni simi umor bisi 14 ni vaccine rwma chengjakmani sal tham ni bisingo no vaccine Kokborok koktwma orono paikha, norok choi naitongdi Kokkhorang.